Wallis, comme Futuna, forme un territoire français des plus éloignés de la métropole. Wallis compte près de 13 000 habitants. Le territoire de Wallis et Futuna est marqué par une organisation monarchique traditionnelle qui détonne avec la République. Cʻest une spécificité de ce territoire républicain où il existe trois royaumes ou monarchies traditionnelles, le royaume dʻUvea qui se trouve à Wallis et les deux royaumes dʻAlo et de Sigave à Futuna. Le roi dʻUvea porte le titre de Lavelua. Il incarne le chef de la hiérarchie coutumière. Il nomme sur proposition de la population les chefs de district, faipule, qui ont eux-mêmes autorité sur les chefs de village appelés les pulekolo. Leleone, mālō sau kātaki feala ke ulu atu. Haʻu Lotana. ʻEī. Seleone, mālō pē sau kātaki. ʻIo foki, mālō Lotana siʻau kātaki pē ʻi te ʻaho nei. Sio mai Seleone, ʻo haʻu ʻi te ʻaho nei, kua ʻi ai foki te kiʻi logo lelei kia au, kua maʻu siʻaku kiʻi gāue. ʻIo. ʻE au gāue ʻi te tou lopitali, ʻi te mālōlō fakasino tāfito. Pea ʻe au haʻu lā ʻi te ʻaho nei Seleone, haʻu takataka ʻi te ʻu kiʻi mātuʻa ʻo tātou, hagē lā ko koe. ʻIo. ʻE feala lā ke ke fakamatala mai pe koteā te ʻu gāue mo te ʻu meʻakai ʻo tokotou temi. Feala lā ke fakamatala mai te ʻu koga ʻaia? ʻIo. ʻE lelei ʻosi ia Lotana. Sio koe ko te temi ia ʻaē ʻo mātou neʻe fetaulaki mātou mo te ʻu faigataʻaʻia ʻi te temi ʻaē. Pea neʻe gāue pē te hahaʻi ia ki tanatou ʻu magisi fakatātou ʻo nātou maʻuli pē nātou ki ai ʻi te ʻaho fuli. Koia ʻaē neʻe lagi lelei ai pē te maʻuli ʻo mātou mai te temi ʻaē, he neʻe kai pē mātou ki te ʻu magisi ʻo totatou fenua. Neʻe mole heʻeki ni meʻa papālagi ia kua ulu mai. Koia pē ʻaē neʻe lagi mālohi ai, pea koia pē lā ʻaē kei au mālohi ai au, he ʻe au kai pē au ki te ʻu magisi fakatātou ʻi te ʻaho fuli. Koteā lā te ʻu meʻakai mo te ʻu magisi ʻo te temi ʻaia? Ko te foʻi ʻufi lei, ko te foʻi manioka, ko te foʻi ʻufi, ko te talo. Ko te ʻu meʻa ia ʻaia ʻe ʻaoga lelei pē ki totatou sino. Neʻe ko te ʻu magisi lā ʻaia, neʻe ko koutou pē neʻe kotou gāueʻi, Seleone? Mātou gāue ki ai, pea mātou fakamoho pē ʻo kai. Ko te gataʻaga ʻaia ʻo te maʻuli ʻi te temi ʻaē, pea kā kua maʻu he foʻi niu, pea ke ʻoʻomaki, pe ke taki ʻaki he foʻi niu matuʻu. Neʻe he ʻu kanoʻi manu ʻo tokotou temi, pe neʻe kua kotou olo koutou toʻo mai te ʻu kanoʻi manu mai te koloa? ʻE olo mātou ʻo gelu, ʻo ʻaumai ʻo foʻou pē te meʻakai ia ʻi te ʻaho fuli, pe taʻo he kiʻi puaka, mo te moa maʻuli pē, ko te gataʻaga ʻaia ʻo te kanoʻi manu mo te kiʻi ika pē ʻi te ʻaho fuli. Pea neʻe kotou fai fuli te ʻu koga ʻaia Seleone, neʻe kotou haʻele lalo foki, neʻe ʻikai foki hakotou meʻa haʻele? Haʻele lalo, ʻe ke ʻalu ʻo gāue ʻi ʻUtulele, tagitagi te ʻelekihi, hiki tau ʻamuga, fai mai ʻi te ala. ʻO ke tau mai koe ki fale, ko siʻotou kakava maʻuli, koia pē ʻaē neʻe mālohi ai te temi ʻaē, he neʻe gāugaue te hahaʻi ia. Mahino mai lā ia Seleone mai ia koe, ʻe tupu lā tau kei tupulaga ʻi te temi ʻaenī, he neʻe ke faʻa gāue foki koe ʻi tou temi, pe neʻe haʻu ia ʻu kiʻi loi? ʻE ʻaoga kia au pea mo te lau ʻakau fakaʻuvea ʻa tātou, he ʻi ai te ʻu vai ʻa tātou, ʻe ʻaoga lelei ki totatou logoʻaga sino. Ko te temi lā ʻaenī, kua mahani pē ia te hahaʻi ia ʻi te olo ki te falemahaki, kae tuku te ʻu lau ʻakau ia ʻaē neʻe ʻaumai e te ʻAtua, mo fakamaʻuli ʻo ʻUvea nei, he neʻe mole ni ʻotatou toketā. Koteā lā Seleone tau manatu ki te ʻu faitoʻo fakatātou mo te ʻu faitoʻo fakatoketā? Mole au ui au Lotana ʻe moʻoni te lau ʻakau ʻa tātou ʻaē fakaʻuvea, tatou faitoʻo fakaʻuvea. Kae tonu ke kita ʻalu muʻa ki te toketā he kua ʻaumai te kau poto, ke ʻiloʻi mai ai tota mahaki, pea kita haʻu ʻo kumi ki te ʻu lau ʻakau ʻo totatou fenua. He ʻe mālōlō ai pē kita mo ka ʻe kita mafi ʻi te kumi ʻo te ʻu lau ʻakau ʻo totatou fenua, ʻo inu, ʻo hagē pē ko tata tuʻutuʻumaʻu ʻaē ki te toketā, ʻo ʻaumai ʻi te ʻaho fuli ke kita haʻu ʻo kai te ʻu ʻakau. ʻEi foki. Kaʻe kia koe lā ia neʻe mole he ʻu mahaki fēia ia, te suka, te tōsio, te totogako. Kia koe ʻi tokotou temi neʻe kua ʻi ai pē, neʻe kua ʻi ai pē kaʻe neʻe heʻeki maʻu? Neʻe mole maʻu ni mahaki fēia ia Lotana ʻi te temi ʻaē, ʻo kaku mai ai pē lā ia he ko ʻenī lā au ia ʻaenī. Ko toku taʻu 75 ʻaenī, mole au suka, mole au tōsio, he au tokaga pē au ki te meʻakai fakatatou. ʻE ke logo ifo lā koe kei nofo ʻosi pē koe ʻi tou ia taʻu 40. ʻI te temi ʻaenī kei au ui au, kei au taʻu 30. Kaʻe au kaku anai Lotana ʻo taʻu 100 tupu. Taʻu ʻaia maʻu. ʻEi. Hau sio foki ko te temi ʻaenī ʻe inu kava te tamaliki, suluka. Kaʻe neʻe mole foki he meʻa fēia ʻi tokotou temi. Kia koe ʻe toe tokoni lā te tuku ʻo te ʻu meʻa ʻaia ki te mālōlō fakasino? ʻE lelei age tona tuku. He ko ʻē lā ʻaē kua haʻu ai te ʻu mahaki kovi ʻelo, mai te suluka. ʻE ke ʻiloʻi te kiʻi muliʻi sikaleti ʻe, ka ke suluka ka ki te kiʻi moʻi kome ʻa te sikaleti. ʻEi. Pea ina ʻavatu te hela kia koe ki ʻou pumo. Pea ki tau lā ia fuafua atu Seleone, kua kovi ʻosi age te temi ʻaenī. ʻE kovi te temi ʻaenī, ʻo tupu kotea? Neʻe lelei age pē te temi ʻaē ʻo mātou. Ko te temi ʻaenī, kua tō te piko ʻo te hahaʻi ʻohoana ʻi te kai meʻakai ki ʻanatou fānau. Sio, kua au logo ki ʻoku taliga ki te hahaʻi ʻohoana ʻo te temi ʻaenī, kapau lā ʻe gāue te finematuʻa ia. Te tuʻu ake ia ʻa te tagata fakaheka tona finematuʻa ʻo ʻave ki te gāue, pea haʻu muʻa ia ʻo ʻeva ʻi mālama nei ke ʻosi tana foli. Hoki lele mai hola 10 vaelua, ʻosi age te moʻi laisi ki te kulo, takoʻa ʻe vave, pea ʻe maʻa. Pea neʻe sivi foki. ʻEi? Te papālagi. Kua au logo atu foki lā ʻi mai neʻe sivi. Kaʻe ko ia foki ʻaē maʻu ai te hela mo te tōsio pea mo te suka. Ko te kai ʻo te ʻu meʻa ʻaē fakapapālagi. Kai taʻatatou meʻa he neʻe faʻu tātou ia te ʻAtua Lotana. ʻO faʻu totatou toto. Ke tou kai ki te ʻu magisi ʻo totatou fuga kelekele ʻaē ʻo ʻUvea nei. Pea kotea lā tau fakaʻamu ʻe ke tuku age Seleone ki te taʻi tupu ʻo te temi ʻaenī? Taku pē fakaʻamu Lotana, kapau kua kita mahaki ʻalu ʻo mulimuli lelei ki te ʻu fakatotonu ʻa toketā, pea ka ʻe kita fia lelei, fai te ʻu meʻa ʻe ui mai ke tuku. He kapau mole fai foki ia kita, ko tata pē ʻaē lele mo te suka ʻo kaku ki tota mate mole puli ai he temi. Kaʻe kapau ʻe tuku te ʻu meʻa ʻaē ui mai e te ʻu toketā ke tuku, pea ʻe faifai pē pea lelei te suka ia mole hona kovi. Seleone, hagē koe neʻe fai hau kiʻi gaohi ʻufi. Ko te fakaʻui ʻufi. Taku feʻufi ʻaenī. ʻEi. Ke haʻu lā koe ko māua ʻaenī mo Lotana ʻe ina feʻufi mai pē ʻaē te gaohi foʻi ʻufi. Io. Pea ko ia ʻaenā kua toka lelei. Kaʻe tonu ke ke haʻu ʻapogipogi ʻo ʻavatu hau foʻi talo mo hau foʻi pukaka. Fai ki ai hoki au haʻu ʻapogipogi. Io. Kaʻe kāti ki tama Seleone. He au ʻiloʻi koa tona higoa, he ko taku hoki sio ʻaē ki te tama ʻaenī, kaʻe au hagē ia pē he faʻa ʻo loto atu. Tama ʻe tupulaga foki, pea toe sino lelei. Ko te kei kai ʻo te magisi fakatātou, ko ia ʻaē sino lelei ai mo taifine. Pea tātou nei kau fakataifine au. Fakataifine koe, he lelei age ia.